Taulogologo Samoa, malole ngalulu e tiute mafi awole ne yaso, alo mai au se whapoponga fo ele nei alo Samoa taulogologo. Samoa tia tatu tala, le tai aona le ilasa whatau tai aise sauninga whapitoa, e whaatau toi nai nisio pulisile matanga luenga le malo, tai fono masuyo komiti le malo, se atoanga le nei o le whamoe moe. Ainga leile tai au na leilai le whalefono le tuia atua tu puata masese e fisongi. Ila sauninga whaapitoa e whaatautoi nai nisio whaululunga matanga luenga le malo. Ai meise o le taifono le komisia ngā luenga le malo. Le taifono le komiti whaufautua mototongi ma nisi o suyo komiti. Sa taita ia le nei sauninga whaapitoa le susunga ia pasta si o ne au sangi. Ila toa au whana. O sau ila toa maa whanawhana iu iau whana i le lima tau a tōma le lima tau na wale. They were from the tribe of Benjamin. They were armed with bows and arrows to sling stones, right-handed or left-handed. Ko tangata nei e tau matau toa na wale. O lofia mata ia lōre na nana. I se tangata e sa sabao. Ai sa sabao ni matana tau. Pelo le ese le mapa. O lofia mata i se tangata. E fai pele i tama tau to ya mapa. O lea o tatu ia i nei le melo le fibo le papi. I teni. O lofia mata i se tangata. O kiki tau. O kiki le mapa. O tōui o fifi. O komiti markus. Ma whaununga o tāna rua. O le mana onga o le atua mōtu, ia whaaupenga ina o tu, ma whaolo ina o tu, le ngata o tāna, ai whapenara ngā. A o na o mai nui tāna, te le tau whaaliu tāna. A o na o mai nui le ngā te le tau whaaliu tāna, e te tau tāna toi, toi ngā. Sa whaatumulia a inga o wōma e māsani, e moli mawina le nei la asanga po le isi mai la whaao popo, o mawhaio na la asia i la tau wa pale mai, to finga mawalulunga le malo Samoa. La fionga de tamaita i pale mia fionga fia mena o mimata afa, sa sau noi le sau noanga au tū, mo le wha moe moe. O to finga umafoi, e a fua o no le tua. Awa o ia na te wha au penga ina lo tātou le aunga. Ma wha la e au ina lo tātou whatau waa. E tū la e whatino le tautua. O oe nā le toa, malosi. Wa ia te oe le atua. O oe nā le toa malosi. Wa ia te oe le atua. O upu mamana ia o le tufinga na sosofa i lalo le manatu to i lalo le tau le lea o le itu a ingo manase ia le sa sauno ia il tatu teitai. Ina ua to fia i le atua e teitai lo na lu. E afua ai le tu lai o kiti ona male lotu tele e tali lo na vala awina. E whapenale nganga o le nei tai au i le pale mai o le mamalu ua tofia ma whatautoi na nei. O lao le lei e le au maua whapenei. Tātou te au nai mō le atunuu i le mālosi. Tā leni, poto ma le loto maulalo. Ai lautua mea uma i le alofa. O lau ia, o ula ma la ei. O le whatautonga e au fiai, Komisio ngā luenga le malo, nonu le maunga sale i mua wā ai o le taifono. Tolo ai tilia na mua a whamasanga ma whono ti perelini. Komiti whauwhautua mō tutongi, tuala whalani Jan Tang,
Taiteifono, Tuiloma Sina Redslev, Mamoa au Sa Joseph Water. Faululunga matanga luenga whaanapo tuputonga le malo, Dr. Mema Motusanga, Officer Cecilio Pulengon matanga luenga tina matamaitai. Fui maono Dominic, Fato Iele Manu Schwaga, Officer Cecilio le Pulengo le Suavai. Fui tupai Mausi Manu, Officer Cecilio Pulengon matanga luenga ngaluenga filawa inga matina ese. Leota li Elua Salani, Officer Cecilio Pulengo fainu mera whaamamawi. Pati vaine reita peta ia te vita Officer Cecilio Pulengo tangata tawhawhau mai mo mai fafo. Saule Titi, Maeva, Natasha, Bethan, Vaai, Officer Cecilio Pulengo matanga luenga o tupe. Nvasa peto ne maunga, komesina o tine mo mawhalawe lawe fafo sei. Lea whana nai se kone molau Samoa Taulogologo. Ua whaamautu mai nei ele whafonga whetalai o le maota, lea fionga ia papali i li o loi polata e umaspau, le ta oto atu o whaamavaenga a sui whaipule mo si umu mawhaleata numera wha, mo se whai unga le pale mene, i lana ta wau fianga le masina fou, se atuanga le nei o lea mata upu maya ele kana lele i whanu. Wa ta oto atu nei le whato whala inga le whono o whaitu la whono i le masina fou, le whanonga e pe ona whailo e sui whaipule mo le itu malo whaapalota o whaleata numera wha, ma le itu malo whaapalota si umu, e pe ona alo iai le vaiaso o tuana iatu, lo la whaamawai ai mai le vaenga whaupu whai e puipuia ia ta tau tangata, lea sa manu malo mai ai le whai ngā palota tele na se imawai atu. I se pepa o whaamatalanga mai le ofisa o le whono au whai tu la whono, e pe ona sa whaasala lawina i le pōna pō, o lo ta ua manino ai le awhionga le whonga whetalai o le maota, le awhionga papali i o loi pola ta euma spau. Lona whae te tenga e tusa o le ni mata upu, ta ua papali e ulava ua anginga tustusinga ma whaasala launga, i whaamavaenga sui whaipule o whaleata wha, ma sui whaipule o si umu. Ai meise ua mai atu ina mai fo i le tusialo ia mai le taitai o le ituangai, o ia fo i o le taitai o le vaenga whaupu whai e puipuia ia ta tau tangata, e ui o lo whaamalolo le tu mau. E whautua ina ile whonga whetalai mo le whanga fuaina, o no fo nei tu malo whaapalota i le palemene o Samoa. Pe taina ia ta ua le pepa o whaamatalanga, o le whae te tenga o le whonga whetalai ona o le maale ale o le mata upu. Ai meiso tūlanga mana ia o aia te tau whaale whaavai, a ia sui mamalo o le palemene, e tusa mai a inga o le mata upu whaasfu fito o le whaavai o le malo tutu o tasi o Samoa. Ma o leo ta oto tuai se fina ngalo o le palemene, ma se whae unga tala whea ngai, pe a tau au fia le palemene i lana whonotanga i le masina fou. Il kana le li whano mo lau Samoa Taulogologo. Sai Samoa nei sui ma le Unia Europa, e asia nisi o lato au nanga lo ngā lulue whaapa angai, ma le matanga luenga o puna oa whale natura, ma le siusi o manga, se atuanga le nei o le ripoti. Sai Samoa nei se asia singa sui ma le Unia Europe, e asia mamata i tuina le whaanga solonga o nisi o polo keti, e peo na lato ngā lulue ai ma le matanga luenga le siusi o manga ma puna oa whale natura. E ala leile wha amautuina o lo le leile swawai maoma malo loina, mo le whaanga ina tangata lau tele. Nei whai ngā pa anga wa tele tausanga o ngā lulue ai ma le Unia Europa, e wha atu peina ma wawa alua pea leile una ia, ma wha amautuina o walo le saunga le mu ma malo loina o swawai o lo whaongaina e tangata ai meise o vaenga o lo tapu e ai suawai maua. Sa whatinga ina fo i polo kalame whaalawi loa, ai le ngata i leo se whaasoa atu fo i ale au whai ngā luenga, o lo o ngā lulue ni matanga luenga inisio tūlanga, ma ngā waa wa au sia a o ngā lulue ai whapaanga. Sa whai wina le neia se singa i le asia lea, o vaenga o lo pu e ai le suawai maua, le whana nei se kone mo lau Samoa Taulogologo. Isi ripoti mai ta alonga, o loo whaatu mawina pea le moe mitinga Samoa i le ipole lalolangi, o loo whaanga solo ina ua manuia le tau mawhainga, ma le apilia le kapiteni o le toa Samoa ia Junior Paulo, e tuso le whaasalanga sa whaasalainai. Se atoanga le nei o le ripoti mai a ele kana le le whanu. Ua manuia le whina ua le kapiteni o le toa Samoa ia Junior Paulo, e pe ona ia toi apili ai le whaiunga le komiti o le lakapiliki, e ala ilona whaasalanga, lea sa whaasa ai o na taalo i le taalonga, ma le awa engelani i le whai ungo le vai aso nei. O le li kapiteni sa ilo ina le komiti lana ngā yoinga sa whai, e ala ilo na whaonga ina o lona tuli lima e te ai le li tonga ya David Fifita. E ui le whai unga sa au mai le komiti sa ilo ina a mionga ma whaatino ngā tamata alo o le tamarusanga.
Pe tai sa le vao ia i le nau tai o le li kapiteni o le tō Samoa ma le pulenga. Ina ia toi apili ma whiinau e tusa o le whai unga. Ma le wha moe ia maua se avanoa mō le ne yalo le atunu. E toi ta alo ai le tālonga ma ingelani. O le tai au nei le sa tali ai le unga o le apili. Ma o se tala fia. Ina wau mai se whai unga ale vaenga tuto tasi e whaamisino ina tūlanga whapenei. I le tālonga laka piliki. Ua whalea o ngai nai le whai unga po le whasalanga. Sa whasala ina i le alo Samoa. Ma ua ama noa i le Leo Junior Paulo e ta alo molona atunu. I le tālonga ma engelani i le malai o le Emirates i to tonolo ni tona i Britania. O se tala fia le ngata i le awa le toa Samoa malana pulenga. Ai o se tala fia fo i mo le tāpo i ngā Samoa. Au iai ana tama whanau i le tamarusanga o le ipo le lanolangi i le laka piliki. I le kana le li whano mo lau Samoa Taulogologo. O le awhaia sina tātou malolonga pōpō mo nisi o tātou whasalalanga whaapisi nisi o na tēta liu mai lea mo ngana whaaperetania. Your TV2 News will be right back after this short commercial break. Aloha Samoa. Do you know that you can check your water bill and access other SWAT services from